Lakhayang ko rapho nilip constituency ke parlo Chokhola Hawar nilip lems ke parlo angkangalong manpeng ke dwara ratum GBSGP lapen executive member atuma phan hangpon etsi methang lems a hemalong aruni phai ingkora phorni porphai hinia por malom pen rat atum thang kasiksak lapen kamang hu pon pede jia phan rat atuma phan klardak aberta ke than ke pachini jia phan mai ke dopon Bangso mai ke do ponalong kachingki ke than pon ki angsong pen circular nang keledo alam thea bangki June July la pen August la chiklojon thom apartment iphongwetsi sang rongpon detpo la sikadu kaviatum anta aporating pen sang ki endun chia phan chuningri padopon la pen iphongwetsi chiklojon thom apartment sang ki pipon de ji apot mo July la pen August chiklo jonni ke sang ronpon pilo la pen kadu kaviara datumta kopia potsi sang ki pipon pedet chiklo jonnia sang nang pipedet pu maduda ningje ponang niluputa maelong chithampon labangso order ke niliblem salong chot pu kalilo bonta na hok alem salong ta ephongwetsi sang chiklojon thoma pharman ke ronpon puputa than pachini pon thu tum ni press club himpe bitung ben bangso meeting lo nai tong kana ta group party lo ki phan ko kalan lo sang ki pija semet kai pen fracture Pilih humai sak hen nopen pot in the government বা central government pen kapin khata teng pen pini rat ke dubila tong phan himeja le tong phan akyo sang pija phan chiklon thom pen phong June July August chiklon thom ang asang aparmane pusat June chiklon bong butai ni ki pigi pechok pen phan sipini rat phan awareness program ate istia bilta ke thang ni phan sipini tung lo meeting phalo la si jasmet ke non June tarik sipen tarik repop angbong lake June lapen July apartment si fingerprint and konko lapen asang ipong si pipidun ko lapen adun thusi ke taring koi ba taring ko sipen thongke be sige lake Agosto kilong dia sang apartment si June chiklu pipon epo ko si pini labang so along ke klar dai phantu pini bangso lemsa hemno tum chupapon si pini singbai pono si pini ni media trupen ni liblem sai hempen na tung phan pachini ba rat phan pachini pon halo abang putin beneficiary don suri ki thom so sei bang suri pak su don suri ki thom so sei beneficiary phan ke chuni na halo na tung tarik si pen tarik re pho juna cheklo abang putin sa fingerprint ke an pen methang kilong li sang na chi endun rai phan sin ni na tung phan bakso amidia trupen na tung phan chini pon Chokki hola pen Sonjit Krola pen Koilamati pen Samson Inti Carbing Long Life